Kebe kece atuma phan votarli samen ing thanang jipu KAC ahong cetai along 24+ organization atum kachisong. Karbi Anglong arlo aron repin pen kido. Kebe kece atuma phan votarli salong pen amen ing than ednang jipu songing koirapli sose hampang song atum penang aningkan aprang pen nang jisong bombang bom asonsi pini jitini phaing koyar nile thota diforong supi ke parlo Rusem Sonsing ing tia mirbiri arlo KAC kachari atum prabjin pen Karbi Anglong arlo aron ripin pen kido kebe kece atuma phan votarli salong pen amen ing thanang jipu kachisong pon abirta nangli Bangso kachisong ahut KAC CEM tuliram rong hangaphan panongsi memorandum alo kipajordam ji aphan ongdung aphayar mu chijeng ponsi KAC achetai an palidamlo Bonta Council Authority atum memorandum kedeng dunji aphan kipanglen ason theglongsi kachisong arat atum ningkang samsi chepaklangsi Council ahong jai along amat ingni prongsi memorandum kedeng aphan Authority atum Wangvitik Ladak pen cheterek repu hang taramsi sai jokje KAC Land and Revenue Department Secretary in Charge Tensing Rongpi kachisong arat atheng no wangsi CEM aphan kipanong Pinpur alo dengdun si kachisong arat atumaphan pachidamlo Halapu 24+ organization along Chief Convener Raton Terang Kaningje Ponke Moran Motok Council alongke Moran Motok Akhai Pen Kapre Katumke Vot Joglong Lelo Pusi Jeparai Etlo Bonta Ladak Karbi Anglong alongke Bangso Puthak Ningkan Nerkep Chisong Etlo Sitame Kichunji non anta theglong le kachari atum ki claim ki panglen ji aphan towar rirong asonsi theglong pusi ningje pon News Report Public TV Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council athing no anke bang nang kokke ke damtang 20 September 2016 ben tum chisang mong pinian ke 9 years playing lo tan la so putha ka bangke tum ke chisong hur Karbi Anglong angkang pusme hur pachudut la so ka chisong dolo do that ben aphi bangke authority tum pen ka do be tum bangke Honorable Guwahati High Court alam the pen alang tum claim po la pen samjin pesi la so solution ke solji pomen pesi nili tum samjin pen honglo ta pini boy phit pusita me nonan puste me Karbi Anglong Autonomous Council atum bang arni bang kapat hita peson along pen along ke ninje dampo people representation ek alam si ninje ji along pen dampo 163 alam si ninje damji ahok pedala ma bang alang litum claim klima hala bang si white dak alam bang nilitum ka chinikang tung si bang piniar nia bang ke siksidul arona teng pen ke methang update aphan kachera ya protection do kok boy bit puste me alang tum people sing some clip lasi nilitum ka chinikang tung bang elalo nona bang jong si laso puthak white dak alam nang clearly lapen ke non anda claim clip uloteng ni tum panso se jake din kache songa bangke hur chodut dopo lapen ke halaso are responsible we Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai che enangji pusin nili he penjong pon tu ke nili tum ta ningduk meme alam lo te inglong so pon pusida me non lason ke flag bang niar ni moron moto ko tum bang state government atum pen state long pen si isi che parai pen si kadu be cabinet decision ended cabinet decision ke en mane pilo state government along ke latuma bangke recognize lo ladaka bangke council election bangke council election bang halatum ke moran motoka khaisi joglong chodi pinia ni lasona ke hangke nili tum sikhang ke hangme ka tuman pipe laben ke hang he tuman ki pi bangke lake manghume me alam lo lasi nili ki budam gang tunga bangke lalo ke damtang chief minister of Assam laben ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen songin ko rapliang mong chingmo hoda lam ki pu bangke lalo nona mat ke la so puthak ni tum study lang ko si pilota study de angko si none moron moto to mane clear voter list bange pide paklem det tapi ni ani lada ka bange nona bange lake voter list ke claim ji alam kali lada ke claim kleji bhanse issue divert koribo nangli tum kadu eta chini lo kedi rada thing no bange 163 alam da ninje po men dune ke people representation ek alam da ninje po are people representation ek halake India angkang aphan lapene 163 alam alangli kiningje kong abang ke lake isi state long aphan Ladak Karbi Anglong Autonomous Council long voter list ka silam aphan ke latum ame thang atum ja kong do lapen ke isi che para idat pen governor approval aphan claim pin pusita me
non dobom KarbiAnglong Autonomous Council along rules 1951 rules do Constitution of District Council rules pusipulo halada ta 128 pen 129 long lang pamita halada kaningje halada kitjong abangke 12 years from the qualifying date lapen qualifying period pusipu 12 bosor aprang hala qualifying date pen qualifying period ke first election apa sikipu alang tume bangke nona bangke rada thengno manghu bangke 12 bosor pleng luplu tangke voter list theng dolong lake ko sonal manghu me melam la pupulo tang la ke piniani ang tana sosi pleng upo ako pleng bomlo la soputa ke check and balance ave ke KarbiAnglong Autonomous Council tumlo la si la soputa responsible chen e pulo tangke nitumba bangke lake rat thurpa ka ke song thaglong po lake non e pini pene ke cheng ponlo pini 9 years lo ke pleng 9 years pleng dat pena phi bangke non 500 se ka song ko em nitum ready le Amor Singh Singnar ahem ada por phai trok malom kupi ko son penloni me chopi de kang huke ahin do bonta me ke cho ke ahin avi lason si lakhain koira pho nilip constituency ke parlo chuki hola Paniram Singnar aronga mekar Amor Singh Singnar ahem me chopi detlo non ke kisunglo lapen ke do ke thak adimta avilo lapen ke choji ki jon asonta avi lapu arbi luma kijang lapen tangka anta avi lapen osomaratum haviarli asat lang tok bombonta kitab mi chupilaplo lapen documents anta mi nang chupilaplo pusi ning dokpen ning rilo lasi tim KarbiAnglong CM lapen local MEC pabitrorong piatuma phanang rabek tha pusi chuning report to tangte alang litumpen kaningje alam thile arjupon lona Nilif Chuki Holape Nilituma Perangke Tharson Teron ng Kiloberta News Report Public TV KarbiAnglong Nilimen ke Amor Singh Singnar nilirong ke Paniram Singnar aro tabi niliki dodon ke dak sar etok bi rialong sinili dodon bom he tamen तुम हम मेचो दैट आपथा सब थान पचनी कुपी को पसंद में मेचो nili he me chodat apatha alamba ke nili tame detail si chini don de athe nili pada 430 lomba he nili harobor ke chewak dam joi ke nili bang ave je pu he mas horsi do mati jodi kupi ko son pe nili bang ke alan detail salamba nili si chini don de dala तो आप कौन फॉर्मल हम लोग हम ना सो कोटना nili hem ke toda 6 baji la solom se ghotna do jibo nili chima tha teng bang ke पसंद में सिमी के चुलों लो ne la paghor antun lo mani la dak pen masi la mithur plum la son lo bo lambang ke masi dak pen mani ge pu nang rap lok lo paghor me ba ge dak lo marat tumta me nang len tong thek da lo mate dap hoi hoi mate masi ge me bang cholong bin la poja la je के बसी पे ने दो मामा तो ke basi ke thang da velo documents ta velo sang galat tangka sap sup tala ta velo documents an ke vel lab lo he pe ri ka do vetala ni li ching thang plap pu hem sora ching thang plap bang vel pe ri bang ke ching ma pe ta velo ching thang pe ri ta velo jat ta velo सब थांग ना वेले thang da velo chut tup lo ton choi thai lo ते नानी तो हेन पेन ये तो नीली एमएससी माते KarbiAnglong के थे दिन तुम हां ते नि पुन तुम ki puang tung ge la lo jong se ni tung ge ki kisung ge phodet pinak lo ma te dia na se nang chama tha don nang charap don poson te dilis ta me ning samjen ji ha dai li tum local MEC pu bitrorong pi phan se ta me la son lo chunigri dam bang ke nang charap nang chitu don poson te la ja sabak la ba CM phan se ta me la son lo peneting chat ni bak non ma ki dilis ta me chiri tong tha ke de lo ma te ang ton se ka ve lap lalam penak lo pose la hello nili kansera sor phan ba dai li tum nili local MEC phan ki chunigri damalam thei bang ke to pini nilitum he makhoto na lambang ke nilita adap thorplo pen lang chunglu jing thi pen suka mi che thodam pen an tun lo che an dip check pen so bang ke robor kara dandam joilo jor pan bang tun da prang lo mani li bang pu mi thor te kang hi suka na bang mi thor te kang lo ama sini li bang hana ko sapuri na han ki churi ram dam joilo amang ke nili so po bang ke uniform ching thang bom lo o pai yo em pa ituma hem ke mi chodalo pulo
อันเกนิลิบางก็ดูก็เวพันดารับดุนท่าจะโฮปุลนิลิบางต้องเทเดลสับพุกิสิดกอกโลamai ninge khala ajek tum bang gas do punili tum gas ke do satamini tum jang thuwe so dak cheklo jonne dolo satame gas do pa joini pe mak suman tum pet dun pe sami item ge beplak lo amasini linanga le an si gas jang thuwe pan si kusumana tum bang ge chi jokon lang pini chordon le he amasya he ma bang ke rab dun un edelo mi pi ki thodo an bang ke ni linanga chili an bang ke le pen dokumen ason da smart ma dokumen anta so erlo le pen he ma sor nili bang jini tinila jarong bang no nili ciri dam lo jarong alo nili dokumen bang do che lan velum ke perthian bang ke jo basi selo paleng arna ka tu ka via velu nang lihen pen la local MC fan pen ni pudung tu manang lihen bat nili pu bang ke local MDC fans tame nili tum jo ke sung amasi se parpik lo poi nang ravek tu posinili hin bang ke chuning rilo ka du ko vi fan CM fans tame ka du ko vi fans tame chuning rilo nili hin ben bang ke nili ke sung binong binang lo no pini an bang ke nili la an si nilam thing ton kok Berla pen rong plimplam habjan road ka chilenga to waralong ang bong chitim chit ligbuk ke dokok ajo gari motor ka chilenga phan rat akisung dokok lo lasi prabjen pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang la pen tim KarbiAnglong akija atum lahai hoi ali ke bak repairing mate puthot kasemar thuji aphan kachirok tokara atum pen chuning report labangso non phere mimi akisung aliang bong chitim chit ke bak adim laki hidi sajer adung het towar krong thomalong sam kro arong along henlo news report public TV KarbiAnglong পেট্ৰলটো বহুত বেয়া হৈছে মই 5টা বজাত ওলাইছোঁ ডিপুৰ পৰা ইয়াতে আহিলোঁ ইয়াতে ৰাস্তাটো বেয়া কাৰণে গাড়ীটো ফাঁচি গ'ল ক'ত যাব এতিয়া বেয়া পূৰা বেয়াই হৈ গ'ল ক'ত যাব মই ডিমাপুৰ যাম ক'ত পৰা আহিছোঁ এই বলমপুৰৰ পৰা 5টা বজাত আহিলোঁ ৰাস্তা পূৰা মাজতে পূৰা ৰাস্তাটো বেয়া ইমান টাইমৰ পৰা ৰখি আছে কিবা JCB নাই কিবা নাই আমাৰ মোৰ কিমান প্ৰব্লেম হৈ আছে Ingdeng thongke brakethom ZKYF surihinira ingkoira phowa pharman langpher hawaramai atumta chisik chidang ponbomlo sonsi pini chiti a chikloni phaing koi surihinira ingkoira pho langpher terikam hawaramai atum patir piponsi nangkiliji ingdeng thongke brakethom ZKYF surihinira ingkoira phowa pharman langpher hawar along ki paman ponji aphan chisik chidang ponbomlo lapen langpher hawar tirikam amai along amai phu kapachini ponke pining thongke brakethom ZKYF langpher hawar amai along kachipati ponji laki sanchoming koirai sian luji pusi pachini pon lapen langpher local em badhuram lekthi ahin pen pachini pon thu laki phan proxy cap anki kikim kirangta tang ponlo lapen langpher arlo Karbi chokomar atum pusitami un an pen chirap chito dunji pusi langpher hawar terikam amai phupen pachini pon ang tonalam pherangkia phan kapachini pon alam thele arjupon lona news report public TV KarbiAnglong ini itu langfer hawariso nimso rongaje labangso ditang klam along non nangkeleji ongkabra thobeng hawar karbin nimso rongaje ke talop ponje phan nilutum sikjedang polikom sini tundang langfer hawar amai in bekstame sikjedang nitum
kenangan kicun itu cetek long lo soalnya nombang ke soksi kebat payan nombang ke ini itu kita so kicun itu cetek long lo sino lapor dolar ini tarik ini koi lo noni soksi dolar hitiru dolar apa sih nah hitiru yang bang ini itu bandingkan bang kita lo rasanya kan pacun aja pak ini itu bori pon momo lapen klaim tak klaim pon momo pacun lagi cerap kecitu kita ambil itu malah udo ini gini kan cenglo lapen ke sukamar tu punon apa ke sakuri ke klaim bang punon itu mah sampai kenan itu punon ada cerap kecitu dulu so job ini tu bedeng lethota indeng songkai pak thom waris sering sorong aja kita lalu bangke mesin pen itu pacun ponunji lalu lapen ke labang somai long itu alwi sarpu man pen Karbi Anglong Autonomous Council ini tu kacing online CM Dr. Tuliram Rohang Sar ke hai panse ini tu alwi sarpu aman pen coba ponik lah lapen ke ladak ke damtang ni tum dak lang fera long kai ki nang cerap dun ver abang phi bang ini beneng angbong ke sugyun e pen ajo bang so pir the pen si upon la sonda dolo malini di supi alang di nut run sepi lapen tang ching online tang ching hot pick abang phi lapen ke monjumi teron pi nagedan itu lang fer ini leng sarpi lo alang listame kisuk yung ipen aja maksud ipen kecil pun sondo bang ini abang dia tu mamet pen itu lunkan amalin tadi tu pati kondo nasi kecengsi lunkan amalin laban ke malini kisupi amen pen sini tu pati kondo nasi laban so lunkan amalin tu bang ke ini tu Karbi Anglong ancot kali asam der antame lunsepi longnam cekan longa lunsepi ukila lekti ke hai pi pansi militum kacok kapon pada itu alang di konversi alang di deng bensi labang so dunkan amalin stami ke pangku konji pamil itu cisik cedang pon itu ben ke kacok halu stami itu tea pon itu nah si asana taksi itu kenangan alwi kacok kapon tado masih kenduk kali pan di kuning itu dia itu bangso indeng tongkai bang ketom awal senin sorong aja kita lo jangan cerap nang ceto lapen di sore nang hidung dia pantai ini kan kuning itu nih itu bangso tongkai bang ketom indeng tirika mamai bangso amai bang ke amai tu milih pansi dan awal amai tu nanti konik lo lapen ke kong cumbang lo aku lang di sing teron ke hai pansi di konik lo lapen ini tu pinangan asap komiti do as kami metang kamar ceklemi geblo fooding punon balason volunteers punon kaprek dulu masih kaduk awis kami metang kami ceklepon ni bom masih ni tungkai kita update acian bom lo panang de sini mana dulu itu sama lah dirta cian bom lo penani samlo pronte ni tung cetong fair pon so hai sabe bang ni tung kacian pon kai kita pada pon ambil lo nasi nalitum kami labang so tongkar wa tomang deng ansu se rapa je thang ti kun thegia khana ni tum handa ni tu nai chokha pon pa do ko je thang tum han same nasi na chirap nang chitu tu nang tu se ni lim na chune ri sortang de kedam tangan ningkan ni tu misi kachuneng ri tu na teng pen la non don ris tame si til klong atong kita ni tu je theglong lo asana taksi peneng stame ni tu non alisal ko siam sampan ke chokha pon pa do ko si alang lipan ko ni tu dak awarama hin stame ladak kenang sot tulang isi ini homu raso kecohan nunje pantane di tumci sikon itu sidar litum lang fera long bangke anu bangke anikan bang pen masapso ko kilun ke kan pen cenglo awar unit stame kapusan ke pakam pondane itu padu ponlo peneng anu bangke long ko rai sian batang lo kedam tang kuda bangke long crystal cap awar sirkep kris sirkep anang dulu sta peneng bangke ingko rasi anang bat si itu jutang acing hon la bangke khaya raje amumang la bangso padu verji pan si dili tumta bori kono la chara